Sotey say at times na the pikin go call me say, "Sister, you no do that thing today." I come dey enjoy am. I come happy say I don get person wey dey give me head. Na the pikin na dey even dey remind you. Yes, na him dey. Na for your body na. Na so dem come carry the pikin waka, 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 waka. Sotey one day, the pikin come die. Jesus, Jesus. No be me kill am o. Hey, wetin be no be you kill am? Yes, my people, e don settle, don come. Like this things dey happen. Now another matter don dey ground so. When I say things dey happen, una feel say na carry talk or na ogogoro talk. Na this lady na contact me. He say, "Uncle Nasco, there's something I want to share with your audience." Na I take come here so. When I see am say she dey state of kind of sickness or something, before she start to talk, I wan ask the mama, make the mama tell us, because be like na mama na dey rub am. So mama, wetin be the matter? Wetin dey happen to this girl? My pikin no be small thing o. Na since 5 days now, na this girl don dey here. Whether na girl, abi na madam, abi na woman, I no know. Na e don dey here. I don dey rub, I don rub everything. All the things wey I know for bush, even the ones wey I no know, when I ask other people, na I don use am. Every night, na e dey cry. My body o, my body o, head o, leg o. If you no pain am for leg, go pain am for head. If you no pain am for head, e go pain am for chest. E go dey cry for night. I even carry am comot for where I for dey rub other people. Carry am come this VIP. Eh? Na here I for dey rub better, better people, rich, rich people. Now I carry am come so that e go get peace. But e no dey well. E no dey well. So I don call the people make dem come carry am take. Because me sef dey get attack. I no wan die leave my own children because of another person problem. So wetin you think say you do, make you talk am, because this one no be ordinary. You no get wetin I never use. You no get wetin I never use. So make una ask am, make you use him mouth talk wetin you do. If you fit talk wetin you do, you go well. Ask am. Na the wetin dey ground so. My sister, na you contact me, because as you contact me, I believe say you don made up your mind to talk wetin you really do, because the way mama take dey talk so, mama be like mama don use everything wey she get on you, and the thing still dey worry you. So is there anything you want to tell my followers? Is there anything hidden that you want to confess? Please, no lie for here, because na here you go take get help. No lie, talk everything. I beg you well well. Na so you just stay dey. So no talk your name, just go straight to your problem. Everything wey you need to tell us. Okay. Thank you. The truth be say, I get wetin I really wan talk. E get wetin I do wey make this body dey pain me. Before now, e get one married man wey I dey date. The married man, na head e dey give me because I dey like am well well. And I be person wey get high libido. So the thing dey worry me. I no dey fit dey dey without am. So I no meet with man. And na the head wey dem dey give me na I dey like pass. So when I come dey date this married man now, this married man dey give me well every time, all the time. I dey enjoy am. One fateful day, na him this man come come say things no dey go well for am. E don observe say as e dey give me the head, things no come dey go well for am. Say e no want the relationship again. Come beg am, beg am, beg am. E no gree. Na so we take break our relationship. So na so I come dey o. I no come get anybody. I just dey like that. And me, I be person wey get high libido. The thing just dey disturb me up and down. And meanwhile, I get this neighbor wey the man and the woman dem dey work for bank. Dem no dey get chance. Even Saturday sef, at times, dem no even dey get chance. So dem dey leave their two children for my house, boy and the girl. If the children don dey with me like that, I go come take care of them. If the parents come, dem go come go their house. So one fateful day na, my body come change o. The thing come dey disturb me. I come dey find am who go come give me head. As I look am, I no fit bear am again o. Now I come call the two children. I come tell them say get wetin I wan teach them, dem go like am. So I come call them, I come teach the children, come show, open my body for them. I come teach them, come buy ice cream. First of all, I first give them the ice cream, make dem first lick small. I come use that one take bribe them. Then I come teach them how dem take dey give me head. The senior one na boy, the other one na girl. Na im be the junior one. I come teach the children o, dem come like am. The senior one come like am well well. So at times, I go buy ice cream. I go put ice cream for my Another person pikin o. I go come tell dem make dem dey lick am, make dem dey lick my with the ice cream together like that. The senior boy, she's the senior one, come like am well well. Sotey say at times na the pikin go call me, say, "Sister, you no do that thing today?" I come dey enjoy am. I come happy say I don get person wey dey give me head. Na the pikin na dey even dey remind you. Yes, na im dey Put am for your body now. Na im dey remind me o, say go call me, say, "Sister, we no do am today?" Na so we come continue o for a very long time. The parents no dey aware of this one. Which is that this thing now, so e go on for a very long time. Yes, for a very, very long time. The parents, dem no find out? No, dem no find out. Dem no know. Continue your story. Continue your story. Dem no dey dey house now. Dem no dey dey house. So now, one fateful day, na the girl pikin come come meet me, come dey ask me question. Say this thing wey we dey do, wetin we dey call am? I come try to explain to am, make e for no understand. I just say na e good make dem dey do am, e dey make person dey strong. E go make your senior strong. The pikin so, the girl pikin na dey ask you this one so. Yes. The girl na be senior, abi na be junior? Na she be junior. But na the boy be senior. Yes, the boy na be senior, and the boy like am well well. You go like am, na no be man. So the girl pikin, the girl na no come, e come every time e go dey ask me question. And one day come tell me say she no like the thing o, she no like am. She go tell mommy say she no like am. I come try convince am, talk to am, make e no tell mama, because if e tell mama, Kasala go burst o. Yes, na. Don finish. So I come try convince am make e no tell mama o. Every time the pikin e no dey gree. I go try, e no dey gree. I look am say, instead of this pikin go put me for trouble, I do something o. Come make e for no fit talk. Come sight the thing for the pikin body. Come sight something for the girl pikin body o. Jesus. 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 You sight something for the girl pikin body. What the thing wey sight na wetin go do the pikin? Na for the pikin not to talk. Make the pikin for no talk. Body never pain you. So, Continue. As I come sight am like that now, the pikin no come dey talk again. E come turn dumb. Wickedness. They come dey carry am from one place to another. Her parents, they carry am to different hospital to treat. The doctors go say they no see wetin dey do the pikin. Na so they carry on. And as they dey do this one, the boy own, me and the boy own still dey continue wetin we dey do. As they carry the other girl dey waka so, the parents still leave the boy for you. Yes. Na wow, parents sef. Make una dey try dey, no be to just to born o, mama. No be just to born o. No be to born o, na to take care of the pikin wey you born. When you born, na to take care of the pikin na be the matter o. So as they waka so, they still leave the boy for you. Who dey do man? Sit down near am. Continue your story. So, the boy continue. Me myself, I just lock up because my own. Dey enjoy am. Yes. My own be say the girl no go talk, my secret no go come outside. Na so they come carry the pikin waka, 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 waka. Sotey one day, the pikin come die. Jesus, Jesus. No be me kill am o. Hey, wetin be no be you kill am? Jesus. No be me kill am o. The thing wey I do no be to kill the pikin o. Na just for the pikin not to talk o. Jesus. For pikin not to talk. I no do am say make e kill am. I no kill am. Just say make e no talk. Make my secret for no come outside o. You no know say when dem dey do medicine, when dem dey do jazz, dem no dey tell you the ending. Na when e don happen, you dey know wetin how e go end o. Yes. Dem no tell me that one o. So, continue your story. Continue your story. So the pikin na come reach one place o. The boy, me and the boy own still continue o. I go come buy ice cream at times. At times, I come even increase am. E no come be once a day again, e come dey turn three times a day. Na I go carry the pikin Take dey do am, dey enjoy am, me I dey enjoy am. But one day now, suddenly my body come dey pain me o. From head to toe, I just wake up one morning, all my whole body dey pain me. Wey that girl don die so? Yes. I feel say na minor something o. The thing come dey increase. Small time, the pikin come dey appear to me. The small girl come dey appear to me, go appear for day, go appear for night, go appear anyhow, everywhere. Even this place wey I come, wey I don dey since how many days, I no dey fit dey sleep for night because the pikin dey disturb me. I no tell you say dem dey attack me. Dem dey attack you now. Dem dey attack me. No wonder you say the thing no gree go. You no dey go. Oh. Wan spoil my work, spoil my name. I no kill the pikin o. Na you kill am. I no kill am o. I no do the matter. Try crocodile for here. No, the matter. I no do the mess make the pikin take die o. Na for I no talk o, abeg. Abeg. Na how the body dey really do you sef? E dey pain me everywhere. From head to toe, everywhere. Even my private part, everywhere na e dey pain me, everywhere. E never pain you. Na now e start. Everywhere o. Make I call you, make you help me. I need solution. I no kill the pikin. Na just like this now, so you go tell my audience, because my people, una dey see wetin dey happen so. When I say things dey happen, I feel say na carry talk, na ogogoro talk. If you are watching my video for the first time, you are seeing my post, see my video for the first time, please share this video and follow this page. You will learn a lot. You will learn a lot. You will know say things dey happen for this life. You see am? Person carry people children, say they go suck in private. Eh? She, children. Now one don die for the matter. One don die. She just know she kill am. I want to know now say no be wetin you na kill am. And the pikin now dey worry am for dream. Now all her body say pains everywhere. Mama now don rub, don rub, don rub. Mama don tire. Mama say for the time wey she take dey here so, dem dey attack her herself. All the leaf wey mama know, mama don use all. E call people, dem still send, e still use. All to no avail. So my sister, you don dey my platform so. Wetin you want now make my followers do for you? Wetin you want make dem do for you? Solution, abeg. Help me find solution o. I don tire, the pains too much. I no dey fit dey bear am. If the pain, and e get the time when the main one dey start, if e start here, I no go fit dey like this. I go be like say I dey craze. No. Eh? Ah, e dey somersault for here. If e start, if that pain start, you no go fit sit down. You sit down here. Eh? The whole place dey vibrate. You dey know say something enter the place. Make dem come carry am. I no treat again. Make dem come carry am. Thank God never pay finish. Make dem come carry. Na solution I want o. I no kill the pikin o. This one mama dey say make dem come carry you, so you don call your family? Eh, I no call anybody. Fear no make me tell anybody because I no wan make the pikin parents hear o. I never tell anybody. I just say make I call you, make you for help me, abeg. Na beg I dey. I no kill the pikin o. I no. I just say make the pikin quiet. No be me kill am o, abeg. So my people, una don see the matter o. Mama, this matter wey dey ground, so wetin you get to talk for this matter before we finalize? The only thing wey I wan talk now be say, wetin you no wan make happen to you, no do am give another person. Because if na this girl, this woman, if na her born those children, e go do am. That na one. Then number two, you when you dey husband and wife, una dey work for bank, una born children, drop am na waka go. How the pikin take dey grow, una no know. So na im dey bring all these kind things dey come. Oh, no be every sickness, my pikin, na the hospital sickness. Yes. No be every Some na the one use their hand cause. Take cause. This one now no be hospital sickness. You no get the doctor for this world wey go treat this person. Make e go confess to the papa and the mama of those children of that girl. Say na me kill una pikin. If dem forgive am, e go well. So my people, una don see the matter o. Abeg, if you are seeing my video for the first time, please share this video and follow this page. You will learn a lot. Now, if you get advice for this girl now, so because she dey seek advice, the way forward for her. If you get advice for her or you get solution for her, any kind person you be, you be pastor, you be anybody, abeg, if you get solution, you go fit cure her for this problem wey she dey so. Please drop your comment. She will contact you. That's what you just say dey. Thank you.